Istuvad ümber laua kaks sõpra. Üks on kehaelu, kehasoovid, kehatunnetused. Ja teine on siis meeled. Ehk siis meeled ja kehad, kaks vana sõpra, eks. Siin, ütleme selles jantras või keha väljas asuvadki siis need meeled meil. Kompimis, maitsmis, nägemis, kuulmismeel, haismismeel. Ja nad on nagu sellised head sõbrad, eks. Elavad, ma ei tea, tõusud mõõnad, nagu see maailm on meil. Keha on antud, kehatempel tuleb kuidagi läbi meelte elust rõõmu tunda ja kõik on nii tore nagu, et see kogu see kultuur ja urban kultuur ja materialistlik kultuur on selle peale ehitatud ja meile antakse lootust ka iga päev, eks. Kohe me liigutame, kohe me praegu juba see asi, ükski haigus, ühesõnaga igast asju. Nende leiutistega on ammu teada, et need ammu igast asju on leiutada, need ei jõua turule, kui see ei ole kasulik kaupmeester, kas see on energiaallikas või see, et nafta on turul energiaallikana, see on kõige naeruväärsem, eks. Ammu on leiutatud 100 miljon muud varianti, aga see ei ole hea business. Ühesõnaga, see on selline vana jutt, vana igav jutt, aga ütleme. Ja siis on laua taga istuvad ja heas ja halvas ja siis tuleb kolmas vend, ütleb, et ma olen huvitatud nagu hingest ja vaimsetest asjadest ja jumalast ja omakusu püüdmatusest ja proovime seda ka nagu. Siis need kaks venda nagu, nad on tüdineed ka, vaata. Ja keha ja meelte värk. Või siis peenkeha värk, ütleme ka siis, et selle juures on tegelikult peenkeha ka mõistuseks ja mõtteenergia. Ja siis lasevad selle vennaga laua äärde korraks. Aga see, et see vend laua äärde tuli, et tal hakkas nagu mingi osa südamest hakkas huvi tundma nagu, et mis on pärast surma ja kes ta üldse on ja see on juba tajutine ikkagi, et äkki midagi igavest ja võib-olla ta on saanud mingit suhtlust, mingid vennad, kes nagu räägivad nagu natuke teistmoodi juttu, et see on surm, sünn, vanadus, haigused, iha, viha, kadedus, hankara, valega, ekspluateerimine ja hirmud, eks. Et see, sealt saab nagu välja. Siis ongi 3 venda on järsku laua taga, aga see ei tähenda, et 2 venda nagu nõrgemad on või nad ei võta aeg-ajalt võimust, eks ju. Et on nagu 3 tüüpi. Hingelised väärtused, igavesed, eks ju, siis see kehaline värk ja siis meeleline värk, kes nad üritavad koostööd teha ja vahest vanad harjumused võtavad võimust ja mingi hetk peaks toimuma siis selline suur transformatsioon, et see üks vend hakkab võimu üle võtma vaikselt, see hingeline asi, eks. Kuna ta praktiseerib, hakkas ka praktiseerima peale kehaliste naudingute, viin, alkohol, ma ei tea, kõik seksuaalasjad, kõik see nagu, et siis hakkas proovima neid teisi asju, siis need 2 venda nagu keha ja meeled, et what is going on, et kõik nagu töötab, aga see vend nagu läheb järjest tugevamaks. Lõpuks need 2 venda on lihtsalt head sõbrad ja head teenrid. Keha ja meeled on imelised asjad, et sellele 3. vennale hingele, eks ju, kelle tegelikult nad on lihtsalt võimu ära võtnud, saad aru mingi hetk, et peab ikka hingele lõpuks alluma, et hinge enne maha ei rahuneks, ükskõik palju kehasi me võtame. Lõpuks nad on lihtsalt käepikendused ja head õukonna abilised. Kunn on jälle troonil, et hing oma valikavabaduses ja igavikulisuses ja sellises sügavas sellises heas tundes ja omakusu püüdmatus tingimusteta armastuse kruviga võtab võimu üle, et selline muinasjutt.